Pergi ke Kertapati membeli pempek panggang. Singgah sebentar ke Masjid Muara Ogan. Selamat datang di acara Lenggang Palembang, persembahan TVRI Sumatera Selatan. Alangke banyak masalah aku ni, Ron. Nah, datang-datang mawak masalah. Wong tu mawak rezeki, mawak masalah. Masalah apo kau tu, oi? Dak pacak, tiap Jumat motor aku ni rusak. Dak tau ngapo tiap Jumat rusak bae. Ngapo mak itu? Dak tau, bingung aku. Wong Jumat berkah, aku Jumat saro. Penonton. Penonton. Sangkin saro, sendal geges. Nah, pas aku ngitupke motor tadi, nyangkut, putus. Kaget lu. Tolong kameramen mano? Ado eh sendal model mak ini? Hah? Jadi lo malu. Aniayo hidup kau, Mon. Saro, saro, cuman idak nyakitke hati. Idak, tapi tadi aku sedih. Tapi setelah nyengok Ayu itu, aku langsung menggebu-gebu. Ado pantun untuk dio. Kagek dulu, kagek dulu. Apo? Ini kok kato Ayu. Idak. Itu lanang keras. Oh, lanang keras. Yang itu, mano? Itu belakangnyo, belakangnyo. Yang mano? Belakangnyo. Oh. Ado pantun, pantun dong. Kau ado pantun? Ayo. Oh, iyo, iyo. Jalan-jalan ke Tojo Ulu. Jangan lupo makan bolu. Kalo adek agam dengan aku, cubo ngomong I love you. Caknyo dio dak agam samo kau, Gom. Ngapo lah? Bedegam. Oh, tapi kito nak kenalan dulu dong dengan penonton kito di sini. Oh, jelas. Tanyo dulu. Dari mano? Bina Sriwijaya. Luar biasa. Wah. Aku tahu slogannya dari mana. Dari mano? Ya, saya. Saya aja bae aku dengar. Lepas dari Bina Sriwijaya, eh? Iya. Oh, cie budak Tojo Ulu. Ye. Cie kampus bawah LRT, cie. Kau jugo Tojo Ulu, mano? Aku Tojo Ulu, tapi bagian jual pisang. Aku raso sebagian dari kamu pernah nyingok aku jualan. Nah, ya, wah, oh, itu bibi yang galak ngebon. Oi. Eh, kau. Kau galak ngecik ke? Mak itu dosen, Mon. Oh. Kau nak tahu dak gajinyo berapo? Berapo? Tu, duo, tigo, empat, sikok ya gaji. Tapi jujur, kalau aku sekarang kan memang lagi butuh-butuh dengan dosen, lagi laporan, Bu. Oh. Iyo, dosen aku baik nian, Bu. Asak ku taruh set, revisi. Baik nian. Baik nian. Ya Allah, aja ku. Modelan si, mahasiswanyo jantungan langsung dead itu ya. Ih. Idak, aku dak jantungan, cuman asak jalan main ya. Apo, Bu? Oh, nak kenal pembimbingnyo. Iyo. Kagek tekejut, kagek tekejut. Kagek bae, kagek bae. Kagek bae. Kagek kunjuk tau mamak aku, eh. Tapi, oh, kau pacak dak nolong aku? Nolong apo? Oi, aku ni lagi terjerat pinjol. Oh. Iyo, gara-gara aku kan, apo? Utang. Motor aku rusak. Terus aku depo. Nah. Ini penyakit yang dak boleh ditiru tu. Apo? Yo, kau pinjol tadi. Gawe pinjol, gawe dak bener. Duit abis-abis bae. Yo, kalu menang banyak duit aku. Hah? Sugih. Kalu, ado kato-kato kalu. Iyo. Kalu menang. Iyo. Kalu kalah. Bengak. Nah, itu. Kau ngerti kau bengak, tapi masih kau laju ke? Cak mano, tolong kau. Aku ni, anu, kunjuk ke kau selendang pemberian dari nenek aku. Ah. Serba pacak kau. Kagek tu modelan mak ini 16 banyak. Nah, jangan salah. Heeh. Ngapo, ngapo? Ngapo itu? Ngapo? Pekerjaan yang terikat. Oh. Selendang multifungsi. Iya. pacak lagi, pacak jadi apo-apo, yo, yo. Miss Universe. Apo lagi, apo lagi? Rhoma Irama. Eh, jangan. Jamaah. Eh, jamaah. Alhamdulillah. Aku pacak jugo, Mon. Coba aku jugo dulu. Caknyo memang sakti selendang. Aduh, bae. Mukanya cak ini. Cak mano tu? Hop. Mamat bejilbab. Pacak lagi, Mon. Pacak lagi. Oh, dingin, dingin. Apa? Dingin, apa? Dingin, nah. Dingin, balik dari sungi. Sungi. Bukan, jadi kau ngapo selendang ini nih? Masih pacak, Ron. Oh, pacak lagi, masih pacak. Mumpung yang itu apa? Apa? Yang Cek Nia jugo. Rusak, rusak lah, Ron. Naik, terbang kito. Oh. Eh, utangilah aku duit. Ah, kau, Mon. Jadi kau nak ngadeke selendang itu nak minjem duit samo aku? Iyo. Nah, model-model kawan mak ini. Iyo. Untal ke sungi, njuk boyot. Nah. Kau kan banyak duit dak teguno. Ai, Mon, aku ni jujur me, Mon. Walaupun pakaian aku style sekarang ni bagus kayak ini, Mon. Iyo. Aku ni pening, Mon. Pening. Nah. Jangan cak itu, Bu, laju. Buntu nian. Aku ni sedih, Mon. Bukan sedih, kau nak minjem duit samo aku, sedangkan aku nak nikah, Mon. Tuntutan calon bini aku banyak nian, Mon. Wah, lah pacak mahasiswa nuntut DPR. Beda. Beda. Calon bini aku nuntut minta mas kawin 7 kilo, Mon. 7 kilo? Emas 7 kilo. Agek, yang 7 kilo tu emas? Emas. Bukan lumbang batu, bukan? Itulah aku pening, Mon. Iyo. Emas 7 kilo. Akadnyo nak minta di KL, KL. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. KM 5. Akad di KL. Resepsi di Paris. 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 Di mano tu? Ini ngunduh mantu Tojo Ulu. Jangan ngomong dekat aku jual pisang. Kalu di Mina Sriwijaya. Sekali lagi. Kau keliling sekali lagi, pindah lagi. Tahu ngapo aku jalan cak ini? Tahu. Apo? Kondokan. Aku tadi habis bemotor jauh 100 kilometer. Loh, kali. Kau bemotor 100 kilometer. Aku ngebecak 2 tahun. Ini cak ini. Ini cak ini, cak ini aku. Kasihan, eh. Cak ini tadi naik Harley. Oh, iyalah. Ah, sudah, sudahlah. Bentong aja lah. Gaya naik Harley. Bentur-bentur gawe aku itu. Apo? Gebuk, eh. Ah, beduit tau. Kamera, kamera. Aku nyari apo? Nyari apo? Nyari prestasi kalian di mano? Boleh lah, eh. Ah, penonton. Ado, eh, preman nilai kami. Caknyo preman ngangkap juri, ya. Kamu nongkrong-nongkrong di sini nih, ado makanannyo ndak? Ado. Ado. Episode pertamo ado makanan. Cuma sekarang aku katek lagi ya. Idak nak ngapo sini? Bukan. Aku tu nak jenguk kamu tu. Nongkrong-nongkrong di sini katek makan pasti susah kan, gitu kan. Kalau aku ni hobi makan, kalau di mano-mano be nak makan. Jangan salah, meskipun kami jarang makan, kami gembel. Aku segalonyo ku makan. Oi. Cuma sikok yang idak. Apa tuh? Makan uang rakyat. Eh, kan baru episode 5. Jangan seram-seram jokesnya, eh. Akhir balik kalau gitu sudah ini. Iyo. Tapi boleh lah, preman ni mulia hatinyo. Mulia. Ada, eh. Iyo, dio dak galak makan duit rakyat. Duit bini cengkemnyo. Aku namonyo preman. Oh, preman. Aku cuma melawan. Iyo, iyo. Tapi cuma tigo yang dak biso kulawan di dunio ini. Apa tu? Yang pertamo. Pemimpin kito. Yang keduo. Uwong tuo. Yang ketigo. Uwong gilo. Wah. Terutama yang gilo cak ini. Eh? Lah saro gilo lok, Mon. Datang-datang, eh. Apo? Set, nilai kehidupan kito. Heeh. Sudah tu, ngatoi gilo. Gitu. Hah, hilang kuping kau balik ni. Ado cewek di kok belakang. Hah? Dek, sibuk dak? Sibuk. Sibuk matus. Hah? Kalu dak sibuk, melok kakak be. Sibuk. Diam dulu, aku lagi ngomong, lagi ngomong. Oh, iya. Ngomong sibuk, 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 sibuk. Oh, matus. Sibuk, eh. Itulah, tolong ibu ngejok sih. Sibuk dak, Dek? Idak, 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 idak. Idak, eh. Kalu dak sibuk, melok kakak be. Nak apo? Makso, eh? Ke Cipinang. Apo tu? Cipinang kau dengan bismillah. Iya. Nak ngerayu. Nak ngerayu. Oh, jingok cak ni ah, budak ni. Iya. Oh, iya. Bukan nak ngapo, kami dak tek apo-apo di sini. Jadi, aku ado pantun buat kamu ni. Nah, apo tu? Anak gadis Medan dipanggil butet. Oi. Pergi ke pasar membawa duit. Iya. Oi, Momon dengan Roni Wakpit begawe men nak duit. Yo, tapi kan kami ni lah berusaha nyari gawe. Apo maksud aku gawe yang cocok untuk kami ni? Galak dak melok aku? Kemano? Ha, begawe. Oh, begawe. Iyo. Balik tadi. Gawe itu terjamin. Apo itu? Ado gaji pokok. Pokok. Oh, makan ini. Itu yang penting, gaji pokok. Penting, penting. Duit makan harian. Duit makan. Dapat bonus kalu lagi rame. Oh. Insentif. Yo, dapat bonus insentif kalu lagi rame. Oh. Iya. Cuman gawe apo tu? Begal. Doso. Doso itu. Lemak. Jadi kalu dapat mangsa, oke, ambeklah kau untuk pertamo kali ni. Oke. Kalu untuk keduo baru dipotong pajak 3%. Woi. Ado pajaknyo. Iyo, ado pajak. Oh, boleh lah. Iyo. Mungkin ini, Pak, apo, eh? Yang begal yang belisensi mungkin, eh? Oh, iyolah. Ay, dak galak. Dari PBB. Dak galak. Persatuan Begal Berlisensi. Woi. PBB. Tapi ni aneh, tapi serius kan? Gajinyo aman kalu aman. Iyo. Begal yang pertamo untuk aku. Iyo. Au. Dia ni bos aku, cuma nak tangan aja. Sudahlah, kau melok aku be. Iyo. Ya, baik, baik, kito melok. Oh, ndak usah lah, oi. Ngapo? Gawe haram itu tu. Ai, main ni hari. Haram halal hantam. Mon. Mon, ku tangisi kau, Yon. Eh, ya, bro. Ya, bro. Mon. Ayo. Aku jadi malu. Biasonyo kalu muji ni pasti nak minta dio. Oh, iya, iya. Dak nyingok alis aku. Cubo kamera jingok dulu. Masih nyambung dak alis aku? Ya. Nah, tahu dak ini alis siapo namonyo? Alis Jembatan Ampera. Nah, noh, noh, miring, noh. Pacak nian ibu ini promosi. Oi, penonton. Kamu jingok alis dio? Pecak kero je aku. Gelo, ado Cek Nia. Nak besisir dulu aku. Iya, Pak RT. Rambut gondrong, gigi gondrong. Aku ni nak begancang, Pak RT, sebenarnyo aku ni. Eh, nak ke mano, Cek? Ni nak ke pasar, jingok dak dandanan aku lemak ini. Ke pasar mano? Pasar 16. Nak warung bekasem aku, Bu. Iyo. Nak beli bekasem? Ya iyolah. Dandanan berendong petong cak ini. Ya Allah. Oi, dah. Tahu dak ini nih bikinan desainer, Pak RT? Ah, desainer mano cak ini? Cak ondel-ondel aku jingok. Ipan Gunadi. Ipan Gunadi. Iyo. Oh, perasaan itu tukang bangunan. Oh, kamu jingok dak penonton? No, eh? Oh, antingnyo tu, giwangnyo tu, iyo. Oh. Lah pecah ini, lampu tempel. No, kalungnyo kalung rantai kapal. Oh. Biasonyo begelang dio ni. Gelangnyo pecah pelek becak. Eh, cak ini, Pak RT. Jadi aku ni tadi tu lengkap sebenarnyo. Iyo. Bawa ini, bawa gelang kaki, bawa cincin. Bawa rantai. Cuman berhubung aku ni wong kayo dan jugo baik hati. Yang wu-wu itu biasonyo dak setuju memang. Iyo. Ya. Maklum lah. Jadi dio tu minta-minta. Aku ni dak bawa duit cash. Tunjukkelah gelang aku. Oh. Wong kayo. Mantap, mantap, mantap. Jadi wong kayo, eh? Iyo, jangan-jangan palsu galo itu tu. Wah, kamu dak nyingok jalan aku tadi, mak ini? Oh, iyo, iyo. Itu jalan wong kayo. Oh, itu. Oh, iyo. Jalan be ado jenis-jenisnyo. Ado. Itu cak mano jalan wong kayo tadi? Coba lu. No, cak itu. Kalau jalan wong saro, cak mano jalan wong saro? Coba kamu jalan, coba. Nah, itulah. Cak itulah jalan wong saro. Maksud kamu aku wong saro? Memang sih, cuman dak jangan ngomong ke nian. Iyo, malu banyak wong. Jangan cak itu, RT yang merajuk pulo. Oh, cak itu. Banyak jalan-jalan tu, Pak RT. Jalan, ado jalan apo lagi jalan? Jalan wong selingkuh, pacak aku, Pak RT. Cak mano jalan wong selingkuh? Oh. Ngapa pelakor, wong selingkuh gagah nian? Kito yang ngomong harusnyo. Oh, cak itu. Yo, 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 yo. Ngapa wong selingkuh? Karno cak ini, Pak RT, karno pelakor mak ini lebih ganas, Bu. Daripada bini sah. Makonyo gagah dio. Iyo, iyo, iyo. Aku ado jugo jalan cak ini. Apo? Ya. Asam urat. Asam urat, eh. Kondoran sudah tadi. Iyo. Aku ni sambil, susah nian, aku ni banyak ni bisnis masalahnyo. Oh, bisnis kau banyak. Jadi banyak nak kurus memang. Oh, kau ni bos berarti. Iyo lah, Pak RT. Bisnis apo be? Aku ni ado bisnis ekspor impor telur asin. Oh. Telur asin diekspor, banyak. Yang makannyo kisut. Apo lagi? Terus jugo aku ni ado sewa menyewo mobil yang pintunyo duo. Oh. Lamborghini, Lamborghini. Bukan, mobil pickup. Oh. Samo sikok lagi. Aku ni jugo jual beli kapal selam loh. Kapal selam? Iyo. Kau jual ke Rusia? Bukan, pempek kapal selam. Oh, pempek. Oh, neman. Kiro tadi nak ngenjuk Putin kapal selam, amen itu kepedesan tak cuko. Oh, dah. Kalau cak itu, kalau aku nyingok kamu ni, sudah bos, eh, berarti cocok dengan lagu yang nak kubawake ini. Wah, lagu apo? Lagu Bento dari Iwan Fals. Wow. Rocker berarti ya? Nah, rocker. Dak jingok tampang aku ni rocker. Hah? Dari mano? Oh, dulu rambut aku panjang, gigi aku panjang galo-galo. Sudah nyanyi. Kito cubo, eh, kito cubo. Dengar. Eh, mano mic-nyo? Oh, itu. Minjem samo adek ini, nah. Oke. Namaku Bento, rumah real estate, mobilku banyak, harta melimpah, orang memanggilku bos eksekutif. Bos papan atas, atas segalanya sekali lagi. Asik, ku telat. Kagek dulu, Pak RT, bingung aku. Kan kamu nak nyanyi lagu Bento tadi tu, Iwan Fals kan? Oh, itu kearifan lokal. Ah, kamu. Versi Melayu. Ah, sudahlah, dak cinto lagi aku dengan kamu. Ah, inilah galak nian kamu ni. Lagi percuma be kalau kamu nak minang-minang aku mak itu. Oh. Gaya nyanyinyo cak itu. Lagian jugo kan aku ni wong kayo ye, Pak RT, ye. Iyo. Kalau seandainya kamu nak minang aku, yo minimal lah duit kamu lah banyak. Oh, cak itu. Iyo. Men dak katik duit, yo minta lah 3% dari warga kamu tu untuk bikin ke aku rumah. Oh. Yes. Ngeri, Cek, ngeri. Sekali lagi, lagi. Siapa manggil topeng monyet ini? Tidak tahu aku. Kau siapa? Begal. Begal? Iyo. Begal. Nak pedang aku lupo. Ngapa pecak? Mana pedang aku tadi? Topengnyo pecak cucu pantot. Iya. Nah, ini. Satu lagi. Ado mangsa untuk kau. Iya. Inilah tes kau supaya kau sukses cak mano di sinilah, ye. Agek dulu, agek dulu. Payo aku begal, eh. Cuman madek mak ini. Kau tu pulo lah, ku omongi kan. Kito ni nak megal, bukan nak main orekan. Main budak-budak kecik. Ini ku lepas be, eh. Jangan, gek rai kau ketahuan. Tidak, eh, jangan, eh. Iya, begal apa gembel? Ketahuan, barulah cak ini rai kau. Aku nak nodong. Oh. Ya lu. Tapi jadi pakai pantun. Oh. Waduh. Baru ini ado di Komering ado Haganipa. Haganipa ado di Belanda. Kalau boleh saya bertanya, bolehkah saya membegal Anda? Kamu ngenjuk pantun, aku jugo ngenjuk pantun. Iya. Jalan-jalan ke rumah Mila. Jangan lupa membawa tampah. Kenal ke aku Bik Lela? Kalau kau nak megal, lajulah. Hebat. Tapi mohon maaf, Bik. Kami ngebegal idak, apo? Idak nak kurang ajar, kurang ajaran. Lupo. Lupo. Kami megal dengan sopan santun. Karno yang kami kejar akhirat. Pacak bae kami megal secara idak baik-baik, tapi agek masuk neraka. No. Oi, Mon, Mon, Mon. Kito ni begal, Mon. Kasta preman kito ni. Mandek kau megal cak itu, Mon. Ya ampun. Tapi kau dak mikir surga. Dunia bae dikejarnyo. Oh. Ah, inilah begal. Sudah, cubo kau be yang begal aku nah, iyo. Katek akal ini. Mencak berani-berani kamu nak megal-megal aku. Ini cara megal, eh. Cak mano? Ini, eh. Cak mano? Rai, kau jangan dicantik-cantikin cak itu, ah. Soalnya aku gampang jatuh cinta. Kamera, kamera, kamera. Oke, sini. Ya, begitulah kalau satu scene dengan dua laki bini. Perasaan aku lah kujahati rai aku tadi. Iyo. Idak, ini begal, eh, sopan nian. Iyo. Pecak nak minta sedekah anak yatim. Ini jujur bae, ya. Malu aku tersinggung. Begal, katek modal. Lepas bae, Pak. Ya kan? Ya, kau ndak boleh kena pecat apa kau? Begal, bukan masalah itu. Hawa aku di sini-sini lah. Mano kantong asoi bekas-bekasan? Agek kakek aku nonton episode ini. Idak, kamu tu nak megal, nak megal apo? Megal isir. Idak, aku itu legalisir, gila. Legalisir itu. Oh. Aku ni kan ado galo harto ni. Wow. Sombong, wong kayo. Bentar, bentar, Mbak, eh. Ado nak keno begal sempat sombong. Begal aku. Aku banyak duit. Aku ni ado mobil. Mobil. Ado motor. Rumahku 10 pintu. Idak, kamu be tu dak percayo? Pintunyo bae, pintunyo bae. Jadi kamu tu nak megal yang mano? Aku nak megal bibik bae. Iya. Jijik nian aku. Lah pacak. Pokoknyo, kamu bawa aku. Bawa aku. Dak galak aku. Bawa. Buntu, buntu. Buntu, jangan bawa. Buntu, buntu, buntu. Kok tahu kamu aku buntu? Ayo. Ayo. Kita akan larikan dia. Roni. Ngapo, Pak RT? Resah hati aku. Ngapo? Bik Lela. Ngapo Bik Lela? Bik Lela. Dibawa uwong. Culik uwong. Culik uwong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keno begal. Keno begal. Coba kau hubungi dulu polisi. Hubungi polisi. Hubungi polisi. Aku tu sedih, ngapo aku dak diajak? Katonyo aku saro. Iyo, teleponlah polisi dulu cepet. Aduh, kagek dio diapo-apoke wong. Katek sing nak ngapo-apoke dio. Polisi. Serem. Iyo, betul-betul polisi. Ado nomor Samsat cuman. Oh, cobalah, jadilah. Terserahlah. Telepon siapo be lah. Oh, iya. Nah, itulah. Nah. Ngomong dulu baru nangis. Iyo, sedih, sedih. Iyo, jadi polisi terharu kan dilidik. Iyo, adonyo tutup uwong kau. Oh, mati, telepon. Nah, mati, wah. Sakit budak ini tadi nangis ketawa, ketawa. Assalamualaikum. Passwordnya apa ya? Oh, bukan telepon kuis ini. Oh, bukan, bukan. Oh, mamang kantinnyo. Ah, iya. Ulang, ulang lagi. Circle kau ni mamang kantin. Iyo, agak banyak pulo nomor ni Pak RT, coba. Iyo. Coba, coba. Pacak idak? Kagek lu, nyuruh WA wong dulu, ado. Oh, iya. Nyari di WA. Halo. Halo. Selamat siang, Pak. Ya. Ini dari Roni Wakpet, tetanggonyo dari Pak RT. Siapo namo kau, oi? Hah? RT apo? RT 41 RW 12. Nah, yo, yang itulah, Pak, yo. Kau omongke dulu di situ. Oh, iyo. Yo, kan dio dak denger. Yo, yo. RT 41? RW 12. RW 12. Tak tahu nak ngomong apo aku ni, Pak. Nah. Idak, ngapo tadi, ngapo? Inilah kalau otak kecik, eh. Ngomong bentar lupo. Pak RT tadi ngapo? Bik Lela, itu tadi culik wong. Culik wong. Iyo, culik wong, keno begal. Keno begal? Iyo. Oh. Dengar dak, Pak, tadi, Pak? No. Keno begal, iyo, pokoknyo keno begal. Iyo. Apa? Oh, tukang urut, Pak, itu. Oh. Ai, katik. Lah, serius-serius ini, kagek lu. Siapo nyuruh kau ni? Coba lagi, iyo. Coba. Sekali lagi, sekali lagi. Kalau benar ya, iyo. Iyo. Halo? Assalamualaikum. Halo? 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 Iyo, ngapo? Halo, Pak. Iyo. Di mano, Pak? Di sinilah. Di mano? Iyo, KTP kau belum jadi. Hah? KTP kau belum jadi. Hah? Ya lu, ngapo kau nelpon aku? Ngapo dong, Pak RT? Ai, salah galo. Ah, udahlah. Kau tu tak cak diandalke. Eh, dak, kagek lu, Pak RT. Ngapo pacak keno begal itu ceritonyo tu? Nah, itulah tadi waktu itu tu aku lagi dodok, eh, bukan, waktu itu tu lagi, siapo namonyo, Cek Niak tu, eh? Cek Lela, Bik Lela. Eh, Cek Lela, iyo, lupo aku namonyo, iyo. Iyo. Biaso kalau nak ngomong ke mantan tu gugup, iyo, heeh. Cak mano jadi Bik Lela tu? Jadi, tahun 1986, Cek Lela lahir. Kelamoan, kelamoan. Kelamoan. 1986 tu kelamoan. Kelamoan, oh iyo. 1987 be. Oh, 1987. Iyo, jadi waktu itu kami tu lagi dodok di bawah pohon asem. Oh. Jadi Bik Lela ketempelan. Hah? Tempel? Ketempelan. Tenggoran? Iyo, tenggoran. Oh, terus, terus, terus. Oi, dio tibo-tibo dateng 2 tahun. Hah? 2 tahun? Iyo, 2 tahun. Tahun. Kucing kurap itu. Oh. Iyo. Oh, iyo, iyo, terus, terus. Heeh. Terus, aduh. Terus, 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 cak mano? Itulah kito dak briefing dulu. Iyo, iyo. Iyo, tibo-tibo dio begal. Oh, dah. Keno begal. Sedih nian aku. Ambil budak besi. Sedih, Pak RT. Jangan sedih, Pak RT. Kito cak mano kito ngelapor ke salah sikok, dio ni wong hebat. Oh, cak mano itu? Wong pinter. Wong pinter? Iyo, tau lah kan wong pinter tu kan? Kito panggil sini. Nah, ini wong pinter, Pak RT. Dari Bina Sriwijaya. Oh. Ngapo aku nyingok cak kusut nian? Iyo. Oh, encem cuman aku diembek uwong. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Oh, iyo. Ngapo dibegal? Dibegal. Oh, ya Allah. Aku ado listnyo, tau dak yang begal siapo? Siapo? Bapak aku. Nah, bapak kau. Nak kue ado? Iyo, memang si rai ko cak begal. Kagek dulu, Pak RT. Penonton. Madai begal ado list. Kau ni daftar list apo kelolosan itu? Agak dulu, Kak, mati yang dienjuk ini. Mati? Iya. Oh, nak hidup? Iya. Sini, kakak pegang. Iya. Oh, iya, iya. Jangan, Kak. Galak kerajuan. Galak kerajuan tu. Iya. Iya, ini iya. Apa Cuma beda, Pak. Kalau bapak aku begal. Iya. Kalau aku memang kursus salon. Oh. Iya. Oh, ah. Kaget lu. Jadi kami tuh alurnya agak beda. Agak beda. Iya, agak beda. Jadi sikok dapat duit dari lapangan, sikok dalam ruangan. Oh, cak itu. Ado kemajuan, iyo. Double job. Cuman langganannyo begal galo. Iya. Double job ini. Double job, iyo, iyo, iyo. Jadi duitnyo tu situ-situ lah. Iyo. Sudah, Pak RT kalu itu duduk lagi. Sudah. Iyo, mic pegang sini. Iyo, nah, iyo. Kagek minta honor pulo kau. Bertepuk tangan dulu dong. Iyo. Sudahlah, Pak RT. Daripada Pak RT sedih, Bik Lela dibegal wong. Cak mano Roni Wakpet nak ngehibur Pak RT samo kawan-kawan. Cak mano caronyo? Ini ado penyanyi kito, vokalis kito. Oh, wis. Silakan, adik-adik cantik. Lagu apo, Cuk Mak Ilang? Iya. Maju dikit, silakan. Boleh tepuk tangan dulu dong. Maju lagi, maju lagi. Ku terima suratmu, telah ku baca, dan aku mengerti betapa merindunya dirimu akan hadirnya diriku di dalam hari-harimu bersama lagi. Kau bertanya padaku, kapan aku akan kembali lagi? Katamu kau kuasa menahan gejolak di dalam dada yang membara menahan rasa pertemuan kita nanti. Saat kau ada di sisiku, semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua kerinduan yang terpendam. Oi. Sudah agak redo? Lapang jugo hati aku. Alhamdulillah. Iya. Cak mano kalu Bik Lela kito ganti cewek ini, be? Yang itu lah agak akhir. Kadaluarsa. Kadaluarsa, ini iyo. Masih baru. Masih fresh. Iyo, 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 iyo. Fresh and graduate. Tapi, walaupun cak mano, utang aku banyak samo dio. Nah. Jadi, tetap kito harus ejoke. Dio kan warga kito jugo. Oh iyo, harus diselamat nih, Pak RT. Dio harus diselamatke. Nah, kiro-kiro cak mano caronyo? Aku ado strategi untuk menghadap ke begal, Pak RT. Oh. Duduk dulu. Duduk dulu. Dio ni kan begal ni hebat. Iyo. Dak dengar kabar ni ado duo. Ado duo. Iyo, benar, benar, benar. Nah, kalu nak curut. Iyo, iyo, iyo. Tikus turut. Iyo. Oh, iyo. Ado duo, Pak RT. Cak mano kalu kito buat formasi 4-3-3? 4-3-3? Iyo. Oh. Pak RT sebelah kiri. Roni Wakpet sebelah kanan, Pak Makmun tengah. Oh, dak usah lagi yang cak itu. Kenapa? Kemarin ngelawan Irak kalah. Oh. Iyo. Ganti formasi. Ganti formasi, berapa, ganti berapa, formasi. Berapa? Iyo. 4-5-6-7. Ah, ngitung. Oh, lain. Iyo, iyo, iyo. Kelebihan wong. Kelebihan. Iyo, iyo, iyo. Oh, kalu cak itu 1-2-3-4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nomor togel. Ai, nak ngeno Pak RT ni. Iyo, iyo. Gek lu, kito ngapo ngurus ini ni? Kito ni ngurus Bik Lela. Oh, benar. Kan. Ya, pokoknyo kagek kito kalu misal ado begal tu, kito sikat langsung be, Pak RT. Cep. Pokoknyo basah. Basah. Ai, mandi basah. Mandi basah, Pak RT. Iyo, kalau cak itu, untuk ngadepi begal ni, kito ado caro, cak mano kalau kito jadi superhero. Superhero? Iyo. Oh. Pahlawan? Pahlawan? Pahlawan lah. Oh, pahlawan. Bukannyo makan pahlawan. Oh, bukan. Pahlawan. Oh, iyo. Iyo. Jadi kito cak mano caronyo, kito cari ke mano-mano tempat biaso begal berado. Laju. Oh, jangan kuat-kuat. Oh. Jantung aku pindah ke pusat. Maklum, maklum. Lah, tunggu. Iyo. Jadi cak mano langsung? Payo, payo langsung. Kito cari begal. Kito cari begalnyo. Iyo. Laju. Laju. Payo. Oi. Aduh, salah, Pak RT. Ah, aduh. Oh, ya wah, saro nian idup kau ni. Iyo. Apo kau? Kau ni nak jadi Kau kawan apo, Wan? Gempang atau kau ni? Baik benda dikit. Nah, iya. Superhero pecak pocong. Kau ni superhero apo? Ini. Iyo. Ninja Hattori. Oh, Ninja Hattori. Oh, iyo, iyo. Pak RT apo bekepak ni? Sayap ini. Superman. Superman. Cocok kan? Superman sewet ini. Kurang modal. Bukan kurang bahan, bukan? Bukan. Mano bau bekasam ini? Belum cuci. Pak RT. Iyo. Kita sudah siap penyamaran kita untuk membasmi begal. Oh, iyo. Yang sudah menahan Bik Lela. Iyo, siap. Wanita idaman Pak RT. Ah. Pokoknyo kalau begal tu datang, kau maju duluan. Ah. Aku di belakang. Tangan lah model mak ini, nak maju duluan, Pak RT. Iyo, Pak RT, biar di mano-mano dulu pemimpin ke depan, ya. Oh, berani. Iyo. Warga suruhnyo. Itulah lemahnya Pak RT. Iyo. Mangko ado yang ini. Apo? Kalau kau cep, eh? Hah? Mati? Ah. Ado yang ngelapor ke Pak RW. Oh, lo kawin dengan Pak RT. Gawe, aku nak kawin Pak RT. Oh, iyo. Duluan. Percuma, kau nak kawin kan masih nak lewat aku jugo. Oh, minta surat, iyo, minta surat, iyo. Lemak-lemak surat nak ke KUA, surat-surat. Meninggal. Meninggal. Sudah, pokoknya siap, Pak RT. Siap, kita nak menghadapi begal. Iyo, payo. Ya. Kalau cak itu, kita cari keluar masuk hutan, keluar masuk kuburan. Wah. Aman lah dalam kubur, mak mano keluar lagi, Pak RT? Oh, iyo. Saro, tebengep. Oh, iyo, tebengep, eh. Maksud aku, keluar masuk pemakaman. Iyo. Oh, mentas-mentas. Mentas-mentas, oh, puncak iyo. Kuning, kita cari, iyo, tembus ke mano? Namo Gus, alah, jauhnyo. Iyo, mentas-mentas. Dari seberang ke ulu, eh. Iyo, seberang ke ulu. Nyebur. Pak RT. Hah? Ini pecak momon tadi, statusnya apa, bentuk apa ini? Apa itu? Ngisep hawo dewek. Tapi lemak. Tapi lemak, dak kedinginan, studio ini dingin. Iyo, dingin. Iyo, iyo. Bau getah jengkol lagi. Ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri, ngeri, Pak RT. Ngeri, ya. Pokoknya kita. Iya. Kita cari. Siap, eh? Oke. Ngapo? Kita tanya dulu dengan pemusik ni. Kita tanya dengan budak-budak sini. Oi, kau ni begal ini, oi, kau ni begal bukan, eh? Bukan. Kirain begal. Dak tahu tukang urut. Oi. Dio ni rainyo be jahat. Heeh. Oh, hatinyo jahat jugo. Iyo. Kamu tejingok dak tadi? Ado begal lewat sini. Bawa karung. Eh, bukan, maksud aku bawa Bik Lela. Dak tahu, dak tahu. Dak tahu. Pak RT. Hah? Begal dak katik mak karung. Iyo. Borokan itu. Betul, borokan. Dak katik? Dak katik, dak tahu. Eh, tapi rai-rai kamu ni mencurigakan. Ayolah, Pak RT. Iyo. Yolah. Ini komplotannyo. Ah, iyo. Yolah, eh. Oi. Oi, ngapo pacak begal main band ini, oi? Penyamaran ini nih. Penyamaran. Oh. Jadi kamu nak jingok nian? Coba, coba cek, cek, cek yang cewek, cewek. Dek. Galak, galak dak ganti ke Bik Lela. Pak RT. Oh, iya. Siapa namanya, Adek? Diska. Wah. Diska. Diska, tahu nggak perbedaan jam 12 sama kamu itu apa? Apa tuh? Kalau jam 12, jam makan siang. Kalau kamu udah makan, sayang? Iya. Pak RT nak ngayu. Hah? Katik bahan. Iya. Adek lah lamo? Apanya? Cantiknyo. Diska, sini, tegak. Duduk, duduk. Nah. Nak macam-macam kamu dengan Bik Lela. Dah, hebat juga kagek. Iya, lah ketangkap kamu. Ketangkap kita ni, oi. Ini Bik Lela, Pak RT. Lah, itu pegang. Pak RT. Pak RT. Oh, salah. Diam, diam, diam. Pak RT. Ngapa kau dengan pohon asem itu? Eh, kau ni. Ayolah. Ah, kamu ini. Tolong di-zoom, Kak, tangannyo, Kak. Mano ini kamera? Tolong di-zoom, Pak. Ngapo cak ini, oh? Ya memang tetangkap, cuma jangan dipegang erat. Tahu dak ngapo aku berkacamato? Ngapo? Meskipun ketangkap tetap keren. Nah, kau tahu dak ngapo aku besewet mak ini? Ngapo tu? Walaupun dak jingokan, lemak dak dingin. Aku tadi hawo. Kamu tu kan kutangkap. Jadi memang harus diikat. Idak, Cek. Ini. Kito lah saro-saro cak ini. Iyo. Iyo. Dak tau, dak tau nyo nangkep dewek dio begal. Iyo, iyalah. Iyo. Idak, Pak RT ni jadi apo masak aku tu? Ni. Eh, Superman. No. Nyo dah gagah nah. Ah. No. Superman mano ado sayapnyo cak itu, Pak RT. Eh, baru digosok. Iyo. Kamu jadi apo? Ini, Ninja Hattori. Pecak pocong di kuburan tadi. Dak sesuai. Lembah di bumi, lembah di laut. Na, na, na. Hai, bermain bambu. Main-main bambu, Doraemon itu. Dak tahu, kami ni berusaha nak menyelamat di Bik Lela. Iyo, dak tau nyo lah nangkap dewek. Oh, ya Allah. Cak mano, Bik, pacak kamu nangkap dio tu? Ah, kegatalan pulo. Pak RT kok repot-repot sih? Iyo. Cemburu, Pak RT. Cemburu. Mulai ngasah tongkat. Iyo. Pak RT, Pak RT. Dak tahu, Pak RT, cak mano dio nangkap kami tadi. Iyo, cak mano? Pas kami bawa ke hutan, dicak ini nyo. Oh. Lenyap kami, Pak RT. Bau apo? Bau jengkol. Ya Allah. Umang-umang artinyo, eh. Tahu, tahu hawo nago? Ah. Tahu. Nah, ini hawo nago mambu. Oh. Habis makan jengkol pulo. Ya Allah. Memang dio tukang bekasah. Oi, kagek dulu. Aku tuh bisa menangkap begal dua orang ini kan aku sudah punya pengalaman. Oh. Pengalaman jadi apo? 10 tahun jadi begal. Oh. Bentar, bentar. Alumni. Bentar, Kak, bentar, Kak, bentar, Kak. Baru ini ado yang jadi begal, sombong. Caknya sombong, sombong. Bentar, bentar, bentar. 10 tahun jadi begal. Hah. Dulu. Berarti kita banyak kemiripan. Apa? Sama-sama sederhana tapi berkualitas. Aduh, begal makan begal. Begal-begal, Pak RT. Iyo. Begal-begal. Woi, sakti berarti. Pegal itu pegal, Cek. Pegal itu. Pegal itu. Ambung hawanya. Sakti berarti dio ni, sakti dio ni. Yo, jadi ya, Pak RT, Pak RT tu nak denger cerita aku dak? Oh, baik, baik, cak mano cerita kau? Jadi mak ini ceritonyo, Pak RT. Suaronyo cak kunti. Suai lah, tetangkep. Iyo. Takut langsung, kan? Iyo. Ah, sudahlah. Cak mano? Cak itu nak cerita. Iyo, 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 lanjut, lanjut. Merajuk, merajuk. Merajuk, Cek, merajuk. Jadi, ceritonyo Pak RT, aku ni sudah 10 tahun beguru di Gunung Dempo. Oh. Jadi mangkonyo kalu ado begal-begal model mak ini. Oh. Kawan aku kemarin ke Gunung Dempo. Apa? Apa? Makan macan. Mati dia. Mati. Dia ni ilmu. Tinggal sepotong. Kawan aku juga kemarin Gunung Dempo. Iya, ngapa? Yang di Limo Basele itu. Oh, bukan itu. Itu Jalan Dempo. Jalan Dempo itu jualan es kawan kau tuh. Kawan aku kemarin juga ke Dempo. Berapa? Duduknya cak ini. Iya. Betempo. Iya. Dak nyambung perasaan aku. Iyo. Cara nyari duit ketawa-ketawa bae. Jadi itulah Pak RT. Jadi aku ni sudah punyo kiat-kiat khusus kalau nak ngadepi begal waya-waya cak ini. Apa dio? Iyo, mau begal keno begal, jeruk makan jeruk. Wah. Ini namonyo begal keno begal. Ya udah, kalau cak itu berarti sudah aman, eh. Iya, Pak RT. Tapi walaupun cak itu, walaupun Bek Lela berhasil nangkap begalnyo, tetep kito dak boleh nunjukke ke wong-wong kito bepakaian perhiasan yang belebih-lebihan. Nah. Karno itu ngundang uwong beniat jahat. Kadang-kadang kejahatan terjadi bukan karena adanya kesempatan. Memang niat wongnyo. Oh, salah ya. Salah, balik. Salah, terbalik. Iya. Bukan karena ada niat, tapi ada kesempatan. Karena ada kesempatan. Iyo. Jadi aku ni dak boleh bawa perhiasan ni belanja. Banyaklah wong iri hati mak ini hari. Banyak mudarat, Pak RT. Tapi kan aku nak nunjukke jerih payah aku ni dengan budak-budak ini nah. Iya. Kau nunjukke itu deketke nyawo. Iyo. Nah, kamu budak-budak mudo ni, payu beriman. Jangan demi kenikmatan sesaat kamu melakukan hal-hal sesat. Ingat ye, ya, Allah itu idak akan ngubah nasib suatu kaum kecuali kaum itu ngubah keadaan pada dirinyo sendiri. Ya. Allah itu idak akan membebani lebih dari kesanggupan kito. Jadi usaha bae yang halal. Banyak mak ini hari jualan pisang contohnyo. Iya kan? Tambah lagi. Iyo, ado bae kagek jalannyo. Ye? Itulah, Mon, kau tu lah dinjuk tahu kau tu. Itu yang. Lanjut tahu dak salah melok wong gilo itu. Kau masih nak melok begal. Coret gek kau dari RT sini. Iya, apa itu, apa itu? Iyo. Lah bisa nasehat di Pak RT dio ni, dak salah gawe yang dak bener itu. Masih nak melok begal tu. Jingok begal dak kuan rainyo mak itu. Iyo, tapi walaupun cak itu, kito tetap harus proses. Laju. Bawa dio ke bawah balai RT. Memakai kain di rumah si Tini. Kain dipakai untuk disematkan. Kami menghibur sampai di sini. Salah dan hilaf mohon dimaafkan.